Untuk batuk pilek anak bisa tidak Kak? Sangat bisa ya, pakai yang seperti ini teman-teman ya. Ini yang 100 watt, ini cocok sekali dibuat untuk terapi batuk pilek dan anak ya. Nanti tinggal diarahkan ke area dada seperti ini ya. Kemudian bisa kearahkan juga ke area punggung ya. Itu jaraknya 30 sampai 40 cm teman-teman ya. Dan durasinya itu maksimal 15 menit ya. Atau nanti jaraknya itu bisa dirasakan pakai tangan ya, diraba. Kalau terlalu panas ya maka diundurkan ya, jangan sampai panas banget teman-teman. Tapi kalau untuk terapi orang-orang dewasa ya itu pakai yang seperti ini teman-teman ya, yang 150 watt ya. Coba cek di keranjang, ini juga lagi ada promo teman-teman. Teman-teman kebagian harga berapa ya? Nah, ini cocok sekali digunakan untuk terapi seperti nyeri otot, nyeri sendi, sakit pinggang, encok rematik, saraf kejepit, kelumpuhan saraf, batuk pilek dan lain-lain ya. Nanti tinggal diarahkan seperti ini ya. Itu cukup 15 menit. Biasanya 15 menit itu sudah sangat terasa teman-teman ya. Yang tadinya ototnya kaku, ototnya nyeri, itu biasanya akan segera reda ya. Nah, untuk yang belum punya silahkan klik keranjang sini. Mumpung ini ada diskon, ada promo, ada potongan harga, langsung beli saja teman-teman.